Kia noho tonu atu tātou ki te rohe o Waikato, hei ngā wiki e rua e haere ake nei ka tū anō ngā whakataetae waka ama o te motu ki Karāpiro. Kei roto ngā kōhine o te kapa kaihoe o Waitākere i te reanga 16 tau te pakeke. Nō te ata tū nei i haere atu a Irena Smith ki te mātakitaki i a rātou e whakatika ana mō tēnei tauwhāinga nui whakaharahara. And the intensity's got to lift. We've got to take advantage of all the different coaches that we've got here. E rua ngā taha ki te mahi whakapakari a te kapa 16 tau te pakeke o Waitākere. Tīmata mai i te whitu karaka i te ata ki runga whenua. Kei waho rā ngā tīma e mahi ana i te mea ōrite e whakapakari ana i a rātou anō kia toa i ngā mahi waka ama, ā, anei mātou e whawhai ana i a rātou, nō reira, Āe, mahi ana i ngā mahi. Mō ngā marama e whā kua hipa, he whakapau werawera te mahi, kia tika te tinana, hinengaro hoki. Ahakoa mamae, ahakoa uaua ngā mahi, me haere tonu, ahakoa te aha. Ngā kaupapa matua, ngā kūtu hākai tonu ki te wairua Māori. Nō Waitākere te wikitōria i tērā tau i te reanga 16 te pakeke, te wā tuatahi i toa ake rātou i a Horouta. Engari arā atu anō ngā mahi hei whakatikatika kia eke anō rātou i tēnei tau. Ki ō mātou tīmata, ā, kia whakapiki anō i tērā, ā, āe, ko tērā te mea nui mō mai tēnei wiki, ō mātou tīmata, ka taea ka Mahi mātou o mātou waenganui, ka tae o mātou mutunga mō ō mātou 500 mita. Kei te kaiurungi hoki te mahi nui. E tino aro ana koe ki te tōtika o te waka engari e tino perangi koe ki te hoe hoki me te tīma. Ko Tiaan Pukepuke tētahi i hoe i toa hoki i ngā whakataetae o te ao i tū ki te whenua o Numea i tērā tau. Kua whakahokia mai he akoranga hou ki tona kapa. Kua whakapiki katoa i oku whakangungu kaha ake ahau, nā te mea kua kite au i ērā atu tīma mai atu, mai atu wāhi, āe tino kaha rātou nō reira kua mauri mai ki tōku tīma. He kaihoe hou, he kaihoe matatau kei waenga i ngā kapa nei, ēngari mā te mahi tahi i runga i te whakaaro kotahi e eke panuku anō ai rātou. Irina Smith, Te Karere.